Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk dunsanak David sadonyo, kawan-kawan, famili, semoga sehat selalu sadonyo, di ma pun berado. Oke, di video kali ko, awak ka mancubo saketek carito. Yo, istilahnyo berbagilah. Jadi awak mungkin baru-baru di YouTube. Jadi sabananyo, carito awak dari nol. Judul carito awak kini ko dari nol. Jadi awak sabananyo ndak ado pangana untuak ma-YouTube. Cuman kalau main YouTube acok. Jadi tibo suatu pangana dek awak kan, apo salah kalau kito lo mancubo ma-upload-upload video-video karya awak surang. Nah, tapi sementaro iko, untuak baru-baru ko, kadang David binguang nyo mambuek apo, konten untuak apo gitu kan. Nah, inginnyo sih beda jo yang lain. Jadi, untuak iko, David carito ka dunsanak sadonyo, kawan-kawan, samo-samo manolong mambantu untuak mambangunkan channel ko. Yo, kalau untuak hasil akhir kito ndak usah pikian dulu. Nah, kalau David sistem model tu, yang penting awak cubo, apo nan bisa, yo, kito buek. Jadi, untuk sebelumnyo mungkin yang nonton video iko, nah, awak carito saketek. Awak asli urang Minang. Kalau gadang, kalau lahia di Palembang, lahia di Palembang, gadang di Riau. Gadang di Riau. Nah, kalau kini ko, patang ko di Jakarta, kadang di Jogja. Nah, jadi dengan acoknyo awak ka situ kamari, yo mungkin dek keadaan pulo yo. Nah, takana ka mambuek konten YouTube atau apo gitu kan. Yo, lantaran dengan keadaan model kini banyak santai. Jadi, dengan waktu santai tu awak cubo manfaatkan mambuek sesuatu hal yang bisa untuk awak bagian ka kawan-kawan, dunsanak gitu kan. Yo, sabananyo sih kalau untuk dikecekan, basicnyo sih, yo paling, yo, kalau untuk istilahnyo ma-YouTube ko, yo baru mancubo. Cuman kalau untuk main YouTube, mungkin pribadi, mungkin kawan-kawan dunsanak lain pun lah acok main YouTube. Nah, jadi kadang bapikia, apo salah kalau kito untuk mancubo pulo, apo nan bisa nan kito ka buek. Jadi caritonyo kini ko istilahnyo dari nol, tujuan channel ko apo, isi kontennyo beko apo gitu kan. Nah, kalau bisa sih mudah-mudahan capek berkembang, capek bisa nanti kito mambangkik-bangkik, mambuek carito Minang mungkin, nan mungkin di siko mungkin David punyo pun kawan istilahnyo ko urang Melayu, cubo pulo beko dibaok-baok bahaso-bahaso daerah. Gitu kan. Sabananyo sado kito ko bisa. Nah, David bapikir gitu. Tapi intinyo kito harus cubo untuk mamulai sesuatu tu. Memang ndak gampang, susah. Cuman apopun itu hasil akhirnyo, tu soal nomor sekian. Nah, jadi kalau untuk mamikian konten sabananyo ndak ado, maksudnyo responnyo jo a nan takana gitu, rasonyo bisa, yo dibuek gitu kan. Makonyo untuk itu, di siko konten iko sabananyo kalau untuk dibuek konten malawak bisa. Cuman masalahnyo kan posisi awak surang di siko, yo paling minta-minta bantu samo kawan gitu kan. Kalau untuk dibuek lawak Minang bana tu kan mungkin agak susah. Tapi nanti insya Allah awak akan mancubo. Yang kaduo, ado jugo sih respon pandapek dari kawan, ngeprank gitu kan, tapi pakai bahaso Minang ataupun bahaso daerah lainnyo, contoh bahaso Melayu atau apo. Nah, itu beko kan cubo dibuek. Cuman untuk ke depannyo iko, mulai dari kini, minta bantu samo kawan-kawan dunsanak yang lah mancaliak video iko, di-subscribe sabanyak-banyaknyo, like, komen, dan share. Karno apo? Karno dengan subscribe itu bisa mambantu channel ko capek atau lambek bangkiknyo. Nah, kalau untuk hasil, kalau hanyo untuk manjadi YouTuber, kayaknyo alun tapikia kini ko, tapi ndak tahu nanti. Nah, jadi berkat bantu-bantu kawan-kawan, dunsanak sadonyo, mudah-mudahan David bisa mambuek satu ide, satu kreativitas dengan hasil diri sendiri. Yo, kalau bisa yang alun ado urang mambuek. Sabananyo kalau untuk di siko, Momennyo banyak sabananyo, David caliak banyak. Nah, mungkin waktu David jo mungkin mancari kawan atau minta tolong gitu kan. Nah, suatu saat beko, pasti David cubo untuk mambuek konten, entah kreator lawak Minang, entah ngeprank, kalau kecek untuk malawak, yo saketek banyak, yo bisa. Kok ngeprank yo mungkin lun pernah mancibo di tampek umum, tapi kalau untuk ngeprank kawan-kawan, lai acok. Apolai kalau untuk mangarajoan. Nah, jadi itulah saketek. Jadi channel ko kan dari nol. Yo, sebelumnyo mungkin lah caliak video-video sebelumnyo, hanyo banyak kadang, yo, karano suko balagu, buek balagu. Cuman kan kalau capek, kalau bisa, mambuek konten, mambuek sesuatu yang mungkin alun ado dibuek dek urang. Tu. Nah, jadi yo untuk kawan-kawan, untuk dunsanak sadonyo, buliahlah dibantu subscribe sabanyak-banyaknyo, di-like, dikomen, dikomen, apopun itu komen, dikomen. Kalau ado masukan, ado ide, dikomen ajo. Jadi supayo nantinyo David bisa untuk manambah inspirasi gitu kan. Nah, mungkin untuk di video kali ko, itu yang David bisa carito. Nah, next time-nyo beko, David carito baliak. Jadi, terima kasih banyak untuk dunsanak David sadonyo, family, keluarga, dan kawan-kawan. Semoga kalian sehat selalu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.